Peace Accord along kedo clause 2.3 aputhak Dokmoka along cheroktok amei kedopon. Lokho athoi nonputa tovar kave pen ajok rong isi thurpak pensi kacheselam pon. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Peace Accord along kedo clause 2.3 ke inglong aso aphan kemesen kali pu aputhak Dokmoka along cheroktok amei anparta klardak pen kachethan amei kapadopon. Kedamtang Chiti niphai phli arni Delhi rongsopi along Central Government, State Government lapen Karbi Anglong along risim kangtang ke-ot asong angbong monsam mate lamdon kachetok along ajahak alamdon ke chedondunde pu aputhak chesongbom vangbomlo. Anparta awareness amei nangpadobom pen pini Dokmoka along ta bangso amei padoponlo. Bangso amei along kachetongdun ex-minister Holiram Terang, JACAS a-chairman Khorsing Teron, CCU convener Robindra Rongpi, KSA amaiphu Samson Teron lapen KSA amaiphu Jameson Timung, 24 Plus Organization Chief Convener Ratan Terang, Lipson Rongphar lapen KAYA asong APHLC Diphu LA amaiphu Sipson Hanse lapen te penang an atum Khei longri longpat atum kachingthon, jirpo lapen jirpi do-an, sarthe sarlar kedo-an aphan, neli Karbi Lo Charli Asong KLP amei ahin pen lamthe jaji aphrang aphrang nanglitum aphan kachesong akardom pajirlo, kardom. Lasi pini asonthot amei kedamtang setame West Karbi Anglong along setame partumron lapuson kipi thekponlonglo ba dolo, lapuson thotsi pini Bokolia district ahavar along setame Dokmoka along setame biponlo. Si jasemet pen pini labangso amei kopi pusi binangkok ta, alamthe ke jongsi pating sita alamthe abangke ethek. Karbi Anglong arat ke MoS 2021 clause 2. Ahin pen isivet si kaiketa pulo. Itum lam ta ningjebom vangbomlo, ba council aphan setame itum pressurize koribomlo, je kedamtang September 4 arni MoS 2021 laso accord kachesign Delhi hadak, Government of India, Government of Assam lapen Karbi Anglong along song throk risim kangtang ke-ot atum angbong. Laso lamdon kachetok angton male kechokche pule nelitum laso kehang tarambom kali. Setame clause 2.3. Ha jasemet pen clause 2.3 along isi ketok do. Tokdak lake Karbi Anglong arat det kalilo. Kadokave ta chini-etlo lake. Assam along atum aphan theklong-etlo. Ya hadak ketok abang lahelo. La 2.3 a-clause along ketok abangke tribal area arlo along. Tribal area arlo alongsi abangke non-tribal atum election thurdun longji. Haladak laso keraipi dokok. Laso keraipi along abangke jasemet pet kachini nangji ke lahelo. Lake Sixth Schedule a-area pina. Apotsi dak ke Sixth Schedule arlo kedo alongle atomon alang angton ahemphu ke lake Sixth Schedule along ke tribal atum lo. Lake hala constitution alongsi tokdaklo. Pini komatlone aphan aning kepangsamji pu amen pen ladak Sixth Schedule arlo along non-tribal atum aphan political rights nangpi pu ke lake very much unconstitutional lo lake, unconstitutional lo lake, kroi un-e. Karbi Anglong arat atum ke lake kroi thekthe. Laso apotsi nangchesongbom vangbomsi non ta pini Dokmoka along setame laso kachesong abangke rat thurpak pen isi Government of India, Government of Assam la atum aphan pressurize kipi isi amei lo lahelo, je non apor kedo ahut nanglitum prapjin pen la chepekeng tha. Athe labang itum theklongdaklo ke. Isi mowa kedo abi along jongsi borali lodun phlot pulote borali ke cholapo. Le kamanghuji akam si avelo. Apotsi pini Karbi Anglong ke Karbi atum ke mowa detlo. Aisi akhei sopi ponli mowa pu kipu ke. Akhei komhek lake. 5 lakhs vet a-population do. 5 lakhs a-population along jongsi dak jongsi hala a-crore kahisap a-community atum jongsi election nangthurdun long pulote, laso 5 lakhs atum aphan ke mo arnisi ke joilutpo. Lasi laso Borali kelodun plot ason asai abang prapjin pen non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang atum aphan neli dak pensi pudaklo. Nanglitum ke non ke double engine kali, triple engine lo. Dak council ta BJP lo, state ta BJP lo, ha central ta BJP lo. Apotsi nanglitum ke. Pini itum KSA, KSCC, KNC pen chenglok dak APHLC, JACAS, 24 plus, kadokave pen chenglok nelitum labangso 2021 MoS accord along nelitum laso accord kechokche thedung do pusi nelitum kadokave nelitum chelang rapet asong pen October 6 pen pangchenglo. Si pangcheng pen nelitum West Karbi Anglong pen patang damlo, lasi pini dak ke East Karbi Anglong Dokmoka nangpangchenglo. Lasi laso angbong pen pisi kechokche, kosonsi kechokche, pasi kosonsi kaprotest nangkok. Alamthe abang ke penang ajurdinglo, penang nelitum kadokave rat atum ta penang munchilo. Kopi ahormu si laso kachetok nangkok, ba kevang nangkok, pen nelitum kethan nangkok, wan abang ke nanglitum kadokave ta munchipo, Karbi Anglong ta munchipo pusi theklonglo. Lasi dak helak langdam-etlo, lasi langdamlo, laso amut pi alam pudamlo, neli dak laso accord abang ke kedamlong abang ke lake kopilo. Dak chinine laso nangtum media athengno pen CEM amethang dream a project kachepafulfillji a-accord si kepinchong lake. CEM amethang dream project kapafulfillji a-project si kapafulfillji abang si laso accord kepinchongdetlo. Laso pinchongdetlo pu alamthe abang ke neli puthupo je ladak 10 seat open kipidet. 2.3 lo, laso a-clause along 10 seat kipidet. Lasi la chokche pu theklong jo. Pen laso aphrang tame pudunlo. Chokche lake. Mo musitame lake kopilo, Himanta pensi Assam Chief Minister pensi labangso abang ke nangchiningri, laso chiningri ateng pensi itum ke pidet. Lasi lake abang ke dak Karbi Anglong methang kadiklarji pu alamthe ta ave pusi paklang. Sitame labang ke kopilo, ako itum kabunji chuni abang ke labang ke isi ahormu si itum chikles do je laso angbong pen kopilo kamathadam. Laso accord kevandet ke, kevandet pen ako kevan longle pu kopilo itum kamunchi damthu nangji labang ke. Itum kamatha nangji ba Karbi Anglong aphan kaphai khei pu pensi itum khei aphansi paphrang ma mate methang jongjong. Hala abangsi mathadam nangji. Lasi labang ke thanlo, pini labang ke non kedam abang ke amethang jongjong labangso agenda kepon pen ajoine abangsi, laso kedokok ajoine si pini labangso nangchiplang nangkok. Athe lama lang ke non kaprotest lapen kechokche pu ahormu ta penang tanglo, pila kevangvi atum dopik lang, laso kevangvi atum dopik lang pu abang ke labang ke neli pudamji labang ke agenda aphrang abang chipilo, amethang jongjong labangso agenda chipikok pusi lapuson protest vangvedetlo. Lasi labangso amethang jongjong si aphrang pikok, khei pu aphrang pipedet pute labang ke kevangji lang adik angan si sungthulang. Laso Pini Phaikuni niphai pho arni 26 along Duarbagori MAC constituency angkangpi Lokho athoi non puta tovar kemesen kave pen ajok huladak arat atum kedam kevang kasiksak. Lasi pini nelitum rong isi thurpak pensi tovar kacheselam pon nangkoklo puta rat atum pen ningje pon rinti. Sarthe kro kaningje pon ke sorkar atum ta nanglang ponpe puta ningje pon lapen nelitum Lokho athoi asor atum aphan tong nangkelang selet varet ma puta ningje pon. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. To, pini ladak aphrangsi nelimen ke Sarthe Kro, lasi neli ke APHLC alongsi neli dodo. Lasi pini jo ladak Lokho athoi ahavar arlo nelitum kecheleng atovar kadur ke, mane kesung pen ajoksi nelitum pini jo ladak rat thurpak nelitum pen nangkoklo. Lasi pini nelitum la-an akesung apot sorkar atum, ko-an ne sorkar atum, sorkar nangchari ata nelitum aphan, lahai akesung ta nelitum aphan nangrap abang ave. Sitame aningkan ningkan ta nelitum ke vote pini ne sita nelitum chepahai dunbomlo sitame nonpu arni sita nelitum aphan jo sorkar pen akerap pu nelitum chetheklongle pin lang, la-an keduk kesung. Iphrang kevangji ta nelitum non ko-an akesung keduk ilang ne lasi. Sorkar asor nelitum aphan nanglangle ongsi nelitum abang ke methang inut pen inut, idon pen inut lason thurpak si nelitum kam klem lasi. Asorkar atum ajakong kave re lo ma. Mate amonit atumsi aning kave ra ma kethe keding atum aphan nelitum chopahai dona. Lasi lason pulote nelitum kosonlo rong aso atum nelitum kereng thekpo. Nelitum ke nanglitum aphan pine kejoi van mate ison bak me lang tovar lahai nelitum aphan nanglangji mene pu ajoine si nelitum ke nanglitum kethe keding atum aphan nelitum nangchopahai dun. Nangtum aphan nangchopahai dun aphan ali nelitum kopi dolang non ta. Ako nangtum nangli jakong ave ma la non. Nanglitum kosi nanglitum nangli jakong avepo. Diphu, Dispur, Delhi anta nanglitum isivetlo. Konat pen nangtum an jakong ave pu nangtum kipu dam athai do. Sita nelitum lukho thoi ahavar along nelitum la non lason dak thang nelitum kesung chechak nangkok kopi apot. Ladak nangtum rong ave pusi nangtum matha ma. Rong do tovar me lang nelitum kavedet pa pen ajok nelitum keso ke-un-e pu non ko-anlo nelitum keduk kesung nang. Lasi lahai ke nangtum arleng kethe atum aphan nangchopahai dun pen nelitum ale avepinlo. Lasi non kevangji ta nelitum aphan lason thakthak pulote nelitum nanglitum aphan ladak ke vang masi vang longle vote ajoine pen nelitum aphan vang ma vang longle. Majok asorkar sitame nelitum aphan ek number kenai abang nelitum tovar. Tovar ke nangtum theklongji, ako nangtum ta kevang long atum tahai saide tahai lo, nelitum la-an tovar kedam kevang kesung. Apotsi pini ke nelitum laso news abang ke lasi nelitum chipik detlo lasi. Me ave, lang ave, non puta nelitum ke rong ko-an neta current pini ta long-etlo, sita nelitum ke non puta current ta longdelang. Kopi apot nangtum nangpi thekthedet ma nelitum aphan. Ma nelitum lukho thoi asor si kechokche ra kedo ma. Lasi pini ke nelitum ke nening kepung nini, nelitum nening kekanglo. Lasi neli methang rat thurpak pensi nelitum laso asai kedeng ponlo pini abang abang ke. Lasi langsi neli lam ingtonkong. Tangte pini birta ke pu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.